Anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kassāyani vaṭṭāni gahetvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Ca bhikkhusaṅghañca labhe ahaṃ bhante. Tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labhe ahaṃ upasampadaṃ. Tisaraṇasīlaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evaṃ vadeti. Tisaraṇa. Āma bhante. Tisaraṇa. Tisaraṇa.